Pini ke nanglitum aphan puthot aposi asopi aphan kachelangselet atomo ingdeng kethom nangvan pithulo. Jongsi ingdeng isi lapen ingdeng hini langlelang pulo tangte link description along pipon ikpo, humridam iknon, kardom. Anke lasonlo ajir dingkloi aphi laso ahavar along inut asabura vanglo. Lapen laso asabura ape ari ta keban suta kali. Lapen chinisi pensi alang kedam-i. Lapen laso asabura ape ari ta angnin tanplung anpinlo. Alangliphan anupin le keparta anukan chedepontre anpinlo. Anke alang kahelo pen kevang kelak ong amat ahem inghap chothengsi hanglo. Ante kedo adim chohanglo bonta rong asor atum dim kepekji aphan aning hangvangve detlo. Anke rong asor atum ahem inghap along anut kaprek lutlongle pu pachiniji aphan thengpi arvo vekrailo. Anke laso asabura kecho ason chohang ta kaprek ason pathepo pi rentite detlo. Anke anuten ke vo ta aso saidelang pupo lapen nesomar ta biheklang pusi anuttin ta pathe duntap retlo. Anke laso asabura ta aning oilaklo. An kahelo pen kevang ta kesangji adim maduta pekbang avedetlo. Laso ajoine anke arong pen kedamji aphansi mathalo. Anke laso asabura dambom dambom pen lasonsi rong kejut along idon ahem theklonglo. Anke inghap chothengsi hanglo. Inghap ketheng arki arjulonglo anke kortete banghini damlo. Lapen latum banghini ta manghu vonglo. Athengno sabura ape ari keter lapen kangrak theklong penke. Lasonsi sabura abang kortete banghini aphan choningrilo. Mingve sam kebe adim nangpek tha pu choningrilo. Anke latum kortete banghini ta thakdunlo. Phu netum along kecho ason ta ave lapen kedo adim ta asapvet sita nangdodunji aphan nangminghang pulo tangte nangdodun tame. Anke lasonsi laso asabura abang thakdunlo. Nelong ke kecho ason ta do lapen neke nahok ta mekjan thek pulo. Anke kortete banghini ta laso asabura aphan hem arlo pavanglo. Lapen laso asabura ingnek hing pen kortete banghini akai alam arjulo. Anke laso asabura chinilo. Kortete banghini ta piningsi laso arong kedodunlang pu. Anke kechoji aphan ta nonsi bor-ilang pu chinilo. Anke abong abang an ketunji aphan phole nangdanglo. Sabura abang langdundingsi pulo. Nangtum banghini dorchit aphan anle tun tame pulo. Anke laso asabura aphu chiphuklo. Anke asapso sang olailo lapen phole arlo joklo. Anke kortete banghini ke manghu haklo, an abang phole plengthup lapen men pimi amat. Anke sabura abang pulo. Non han ketun-iji aphan kaprek aphole nangdang thunoi pulo. Anke non duhu ke akengphusi chiphuklo. Lapen arengsi chi-enlo, anke phole along joklo, lapen ok ahan chiplangdetlo. Anke kortete banghini ta manghu haklo, latum banghini ta akai along lason ke theklongle pinlang amat. Lasonsi laso ajo ke bang kethom aning arong pensi cholo. Lapen laso aningve ke apok plenglim pensi amek janglo. Puthot adap amek pranglo. Anke phule along han lapen anta plengthupsi theklonglo. Anke analo ahan a-an chodet pen hongsi ingnidam rentilo, tomon kangsam kachophang dam. Anke hidi anat langbinglo. Ahemphu amen arjulo. Anke thanlo. Alongtin ahidi aphanta. Lapen laso asarbura abang arjudun pemelo. Anke nangtum kortete banghini ahibi doma pulo. Akleng abangke katherak amat dojoilo. Anke abong abang ingthi arum paklodup amat ate aphan nanghumpidamtha pu toijoilo. Ate ingthi kehumpidam aphi thanlo. Hala asapso henlo netum ahidi ke pu thanlo. Aphu abang ari chirungsi laso ahibi aphan hirjume pilo. Anke sok pamesenji ason pikanglo. Lapen aphu abang kosonsi klem nangjima than pikanglo. Anke laso asarbura labangso arong pen damjuilo. Amat avedetlo. Ajir dingklui aphi sok kerot apor nangkelelo. Laso aningkan ke rong asor atum asok ke me pipedetlo. Bonta kortete banghini ahidi asok ke mepisenlo. Anke aning hang ansi kerotlo. Bonta puthot arni ta rotrepin asonsi nangdo thukoklo. Rong asor atum abangke manghu thuhaklo lapen phere ta phereduklo. An ahidi kebi penle kosonsi la-an merelo pulo. Anke sok do-olo, lapen ke ruchit ason apot ingthan amat pon pen rakhet amat me prindutlo. Rong asor atum abang jadu asok pinak mat manghu rintihaklo. Anke arjulo, kosonsi lason cheplanglo pulo arjulo. Anke kortete banghini ta haso asarbura alam thanjirlo. Rong asor atum abang non aphi ansi alanglitum kechokche apot aning che-oi rintilo. Anke rong asor atum abang aphi ong duk rinti onglo lapen chomuve onglo. Bonta kortete banghini atum abangke nangchingthurbomlo. Rong asor atum abangke kortete banghini alongsi kechoji aphanta kaikai ta chohang dam rintilo. Puthot aningkan ke laso asarbura vangji bon pusi ning chethe rintilo, bonta vangpipedetlo. Pini atomo ke la-ansi ington-ikkoklo. Lapen jongsi labangso a-video langmesen pulo tangte subscribe iktha lapen share iktha. Kardom.